Бисмиллахир-рахманир-рахим ала мегар дуй бохуш хаттар ду хӀара. Бисмилла ала саца веза, я бисмиллахир-рахманир-рахим ала деза аьлла. Делан Элчан хьадисехь муха ду: «إذا أكل أحدكم», шух цхьаъ яа-маьа дӀаволуш хенахь, цо олийла, бисмиллах олийла аьлла. Ткъа ша Делан Элчано бисмиллах олуш хилла. Бисмиллах бохуш дош дуй, оцу тӀехь соцуш хилла кхуза. Кхин тӀетухуш ца хилла цо рахманир-рахим боху. Иза основа ю вай, основа ю иза. Амма тӀетоха мегар дуй аьлча, цкъа а шеко яц, тӀетоха мегар ду. И мегаш хилар хьан гойту аьлча, хьаьжцӀахь доьшуш ду-кх цхьа зикар. Лаббайк олу-кх вай цунах. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك олий. Иштта и лаббайка, иштта и лаббайка Делан Элчано аьлла ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма Делан Элчано аьлла ду и лаббайка дуй, цхьа дешнаш тӀетоьхна оцу лаббайкана, Делан Элчано аьлла долу лаббайкана, Ӏумар кӀант Ӏабдулла вуй, цо цхьа дешнаш тӀетоьхна. لبيك لبيك وسعديك бохуш, иштта дӀавахана кхин. То есть, Делан Элчано ца аьлларг дуй оцу зикрунгахь, оцу Дела хьахаварехь, оцу лаббайкехь, цигахь цо ца аьлларг шегара тӀетоьхна хьан Ӏумар кӀант Ӏабдуллас. Цо хӀун гойту тӀаккха? Зикар дуй? Цуьнца хоттаделла хуьлий иза? Цуьнца хоттаделла хуьлий и? Масала, пайхамар аьлла зикар дуй? Юха цунна тӀетухуш зикар дуй? Иштта хоттаделла хуьлий? ТӀетоха мегаш хилар гойту цо. Кхин а чӀогӀа Дела хьесталуш са волуш ву. Амма пайхамарийн некъ хӀун бара? Пайхамарийн суннат хӀун дара оцу лаббайка аьлча, цо ма-аллара, доцца алар дара, кхин тӀетоьхна хӀума а доцуш. Пайхамар ма-аллара, доцца алар дара, тӀетоьхна хӀума а доцуш. Амма тӀаьхьа тоьхна, сов волуш хилла Ӏумар кӀант Ӏабдулла. Ша и аьллачул тӀаьхьа, Делан Элчано аьлла долу лаббайк дуй, ша и аьллачул тӀаьхьа Ӏумар кӀант Ӏабдулла сов волуш хилла. Сов стенна тӀе волий, кхин а Дела хьесталуш сов ваьлла иза. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боцца некъ бийцина вайна. Вай яа-маьа охьахевшича, бисмилла даккхар некъ буй, боцца бийцина цо вайна. И хӀун некъ бу? Бисмиллах. Амма ахьа цунна тӀетуьйхи, бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла. Са велла хьо Дела хьесталуш. А пайхамар некъ хӀун бара цигахь? Пайхамар некъ, вай олий, пайхамар суннат ду олий, олу-кх вай. Вай олу пайхамар суннат ду олий. Пайхамар суннат ду бохург хӀун ду хаьий шуна? Пайхамар некъ бац, Ӏибадатехь, Ӏамал ярехь, муха хилла хаьий? Юкъа новкъа хилла-кх. Средний некъ хилла-кх цуьнан. КӀезиг ца хилла, дукха кӀезиг ца хилла, дукха дукха ца хилла, сов дукха ца хилла, кӀезиг доцуш, кӀезиг йоцуш цуьнан Ӏамал, дукха сов йоцуш, средний ду-кх вай, юкъа новкъара Ӏамал хилла-кх цуьнан. И пайхамар некъ бу-кх. Хезий шуна? Цундела пайхамар некъ гӀоле бу цхьа а шеко йоцуш. Ну, сов вала йиш юй аьлча, сов вала йиш ю. И сов ваьлларг вуй, Рахьманир-Рахьим аьлла цо тӀетоьхча, и дакъаза ваьлча санна, и жужахӀ ваханча санна, цуьнга дӀа а ма хьежа. Хьовсийша, Ӏумар кӀант Ӏабдулла санна, Делан Элчан суннатах кхетар волуш стаг вуй вайх? Вац де. Ӏумар кӀант Ӏабдуллас хӀун дина, Делан Элчано аьлла долу лаббайк дуй, цу тӀе шегара хӀума тоьхна-кх цо. Цо хӀун гойту? И мегаш хилар. Дала нийса хила болу кхетам лойла вайна.